Manolah nak kanduang jeung ayah, kamari-mari ya nak duduk adurun jangan kadisabu. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang buo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kanalah tau juona. Dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin lari juo bahari bajawe sanjo. Lah sirah cayo muntari menunggu luluh ketabanam. Tubuh lapuak kudarai abih darah dingin batindakan dua perhatian dalam mupuda. Sugalu pasak lebih ranggam. Satiok kabe lebih lungga. Serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apuna lazim pada alam. Dahulu inyo tiado. Kudian baru nuado, akian ngalanyap tak basiso. Joko dilihat kenan lain nak, dipandang-pandang dalam camin umu ayah ndak kalamu. Antah beko, antah barisu ajalulah datang menjapui nan punyo tibo memanggil. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe engalai. Dek sabab korni itu nak. Menanti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yanguk turunannya. Nak ayah sudahkan karangko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpu wakuruang gantuangan ayah di bundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago pangenan suku rang sikumbang bungo kakambang minagari. Dangalah melah elo-elo nak simak tembana nyatu-nyatu. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilih sadonan terserak kampuangkan kok nyataganang. Ambil nemboneh ketinaman nan hampu bialahnya. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona. Kabar berito ayah danga cerita sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam berdiri penghulu sepakai kaum. Baik tundang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang indak badatia lain. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pesukuan ialah penghulu tunang. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik pun tarang ajuang balaya di musim. Sinan lah halek jadi pancang tagak merawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatih badia pisako bagua tabuh larangan tandurang gadang minyak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai ke bau panjang tandua. Di saat kutuke itu nak dialek jamuan adat di sana nenggala dilewakan. Anak ayah jadi penghulu rang gadang bersahabat tua. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pesukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukurnya amat pada Allah sanang layah mendangannya. Balah bana senang hati nak dek malim nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timpurinai. Namun salampih daripada itu nak jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuah dimok lalu dimanuangkan siko tagam mangat kiayah takuci runggowati bundo sabab balah dia itu nak nyato bak pantun nurang apalah bunyi pantunmu. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan. Lah buyah mangkonya cameh mendapik raso kehilangan. Mangko itu ketua ayah. Sepanjang menayah tahu suriah sipasin dalam madat contoh yang sudah dinagari. Adapun mengka menjawe warih penghulu bukan urang sembarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jawareh rang bandua. Titih sayu sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman merape alun. Tapi baisi buah pantun.
Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi, yo adai awak mangapalang, yo sara jauh sekali. Kok mahapi basi jubilah mikuyuang. Tak baban batu digaleh upah tayawik kabau pincang raso mengulang tiap patah, siko tercame hati ayah. Tapi pulona, banyak pituah nan badanga tuturan urang cediak pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan nunggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun jauh tak tajalang. Ayah yakin nak asahkan geniak bayak situ elok paham memutus sadundung doa jauh sau. Sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak. Sabab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya, nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budidaya, nak kayo pandai bingit. Kok iyo parangkat dihadang, nyampang amanah berterima, langkok-langkok senjata diri nak, pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapat. Asahkan namuh menyimak, guru berserak berkuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah kabakih pisang, ba'a bana rasio pisang na. Idui anyo sekali joa, umuan yang tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris, yak sabalun buah mengalupa walau jantungnya ketaulua. Pagi dipancuang patang tumbuh dipapek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bamusim tak nyalayu, dek ribui aram tabokekan sampai maurai bunga manda. Tumbuh hisuak babuah labek menyirah sabalik tandan dimakan urang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang rilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikenalai biar yang satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulo kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataguah umpama payuang kabalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang mempok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan tunai. Nyampang lareh gua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun nyesu di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumput. Rumputnya gatia-gatialan cola piak perdani hijau, halih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sifat de baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak ditimpa badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh yang sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabar tawakal di nabiyahin.